Ассаламу Ӏалайкум, хьоме махкахой. А меттехь охьа чу хьаьжча, гуш буй шуна, асфальт ю, вай Хьоркарой юртахь лам тӀехь ду. И гӀала дӀагайта лууш вара со шуна. Хьовсийша, эццол хаза хӀун гина шуна, алийша, цхьанна гиний, хьовсийша иза гӀоли. Хьовсийша. И гӀала хилар, цхьана хенахь хӀокхахь гӀала хилар. Эца юрт йоккха, я юрта элира цунах, я гӀала олира цунах, хьовсийша цига. Иза хӀокхахь шадерг гуш а дац шуна, дукха дерг. И мел йоккхий, мел хаза меттиг ю шуна аьлча, диццал. Хьовсийша. Хьовсийша. Иштта эца ломан царна хьала ю и гӀаланаш. Иштта бӀов ю. Иштта дӀа охьанехь. Догехь хьехаш ю. Хьовсийша, оццу охьанехь. О, лахахь. Асфальта юрт ю. Иштта хаза меттигаш ю вай махкахь. ДӀахьовсийша цуьнга. Шира хилар цхьа а шеко яц шуна. Нахана бӀов, тӀулгах, гӀала хӀун ю хаале, дуьйна дӀа охьаехкина ю. 400-500 шо, 1000 шо шеко йоцуш хир долуш меттигаш ю хӀорш.